Zoo hnub no ces kuv thiab kuv pog wb tuaj pais txiav tauj na, tuaj txiav tauj coj mus ziab tso coj pais ntshis muag na. Ces tuaj pais rau qhov no ces mam li pais rau pem cov hav tauj na. Ces hnub no ces kuv pog wb tuaj pais txiav tauj muag, tuaj pais seb puas muaj li cas thiab na. No wb ob leeg xwb. Ces zaum no ces wb kuj tuaj txog ntawm no na, ces yuav muab mov cia rau ntawm no ces wb mam li los pais txiav tauj pub pem na. Ntawm qhov no ces kuv pog twb tuaj txiav ib lwm na, ces ho txiav tsis tag kuj hais tias muaj thiab no ces hnub no kuv kuj tuaj nrog kuv pog wb txiav na. Yog hais tias muaj nyuag nrog pem dig thiab. Yog no thaij no su ces pom tsis tseeb. Kuj yog muaj qhov tus nyuag tauj li no rau pem ces wb kuj ho yuav pais txiav tauj puag pem no na. Cia seb ib teg seb txiav tauj tau li cas thiab na. Txiav seb tau li cas tso mam li rov qab thaij rau peb sawv daws saib. Ces rau qhov tias tsis muaj tus tuav koob thaij ces yus thaij tsis laib na, ces kuv mus txiav lawm ces tsis muaj tus thaij lawm ces ib pliag kuv txiav seb txiav tau li cas tso mam li ho rov qab thaij rau peb saib na. Ces zaum no ces kuv thiab kuv pog wb kuj txiav tauj los txog no lawm na. Kuj muaj ib tsob tauj zoo nkauj tom no thiab. Ces wb kuj txiav paj tauj los txog rau qhov no na. Txiav ces maj mam txiav ib tsob ib qho ib tsob ib qho li no. Ces kuv txiav rau phab sab tom no tuaj na. Txiav tom no rau puag nrad no na. Wb tuaj puag nrad tuaj kuj yog tias deb kawg nkaus thiab. Tauj kuj li tias ntau thiab, kuj npog lwb luas xwb tab sis mas ib co los kuj yog cov xyoo tas los ho, ib co ces kuj yog cov tseem nquas txhawv xyoo no na. Nim no ces wb kuj tuaj txog kiag rau ntawm luag teb uas yog qhov tsis muaj tauj pais pem toj, tauj ces yog twm qhov no xwb, tab sis mas kuj tseem tshuav rau sab tim qhov no thiab na. Tseem tshuav tim no tseem tsis tau txiav thiab. Zaum no ces kuv thiab kuv pog wb kuj txiav laib tauj lawm na, ces wb kuj npaj los pem tsev lawm thiab. Ces tuaj ntau tas zog thiab kuv pog los tab sis mas tseem rau siab ntso khwv nyiaj xwb thiab. Nyob li hnub no ces wb kuj tuaj mus txiav tauj los lawm na. Kuv thiab kuv pog wb ob leeg ces wb pais txiav kiag pov tag ces ho tsis tshua thaij thiab na, ces tau thaij rau peb saib na. Tej no kuj yog hais tias ci ci tas zog thiab ces thiaj li tsis tau thaij rau peb saib na. Ib leeg ib nra ib yam no, khwv nyiaj mas tsis yog dig kiag li. Pais thiab qhov kev no mas haib tas zog thiab. Tam sim no ces wb kuj los txog ntawm kev na, ces wb kuj ho yuav nce pais qhov no rau pem no. Qhov no ntxhab ces nres tsheb los nyuaj nyuaj ces wb caij tsheb cav cia pem ces wb noj rau kuv thauj pais ua ntej ces kuv rov qab tuaj tos kuv pog na. tauj los kuj qhov ntau tsawv lawm thiab ces kev los muaj ntsis phem thiab ces thiaj li mam li rov qab tuaj tos kuv pog dua na, rau qhov tias thauj tauj ntau thiab ces kev phem tsheb los tsis zoo thiab ces mam rov qab tuaj tos kuv pog dua. Tam sim no los kuj lig kawg li lawm thiab na. Yog no ces twb yog 1 moos tawm lawm thiab, uas yog tias lig tas zog ces ev los hnyav hnyav thiab ces thiaj li los tsuag tsuag seb los puas txog ntawm tsheb no los hnyav tas zog li, mus tsis taus li thiab. Ces wb kuj ev los txog no, ces kuv kuj ev lawm pob no, kuj txaus nkaus ev lawm thiab, zaum no los tshaib plab lawm thiab ces sab tas zog na. Cia tsheb rau pem no ces mam li los muab pav cia rau ntawm tsheb ces mam li pais na. Kuj yog tias los txog kuj laib tau ntau kawg nkaus na. Mus ib hnub ces laib ob pob ntau kawg nkaus twb pais. Tag kis no ces cov no tav su dua twb laib no. Ces ntau kawg nkaus, ntawd tsis tau laib pob ntawd loj dua. Pob no loj tiag. Yog pob tuaj loj kawg nkaus, pob no loj tshaj. Xyoo no kuj yog tias laib ntau kawg nkaus na, los pob no muaj ib tav su. Ces rov qab pais tos pog lawm. Ces rov qab pais tos pog lawm, ces thauj laib ob pob tuaj loj yam no los. Ces cia rau tag kis tej yog tias rov qab pais cas no los mam thaij rau peb sawv daws tau saib na. Ces hnub no ces mus ib tav su dua ces laib qhov no na. Ces cia rau tag kis tso no mam rov qab thaij rau peb sawv daws tau saib dua na. Kuj yog tias zoo nkauj kawg nkaus tau no. Ces txawm tag kis ho pais cas no no mam thaij dua.